peukara masalah ék bak pineung nyoe inoe takheun. Jadi beutasadari lé geutanyoe bansa Aceh, ya, nyang bahwa nyan panjat pinang nyan adalah budaya gob, kon budaya geutanyoe. Nyan ban, pakon meunan tapeugah. Uroe jih nyan seubeutôi jih kon panjat pinang ikheun, teutapi nyan disebut adalah panjat tiang. Nyan ban, meunyoe dalam bahasa Belanda, meunyoe han salah lôn, de Klimats. Nyan ban. Jadi nyan seubeutôi jih pakon tapeugah nyan budaya gob. Nyan budaya nyan adalah nyang po seubeutôi jih, Belanda. Nyan ban. Pakon na istilah jih na panjat tiang. Nyan ban. Nyan seubeutôi jih dilakukan tiep-tiep ulang tahun Ratu Belanda, Wilhelmina. Nyan ban. Tiep-tiep ulang tahun Ratu Belanda nyan maka diadakanlah kegiatan nyan, kegiatan panjat tiang ataupun de Klimats. Nyan ban. Teutapi uroe nyoe budaya nyan kon ka meureusab keu dalam Indonesia. Nyan ban, pakon meureusab memang jeuet tapeugah aju nyan awaknyan saboh jih, maka diteurimong mandum budaya-budaya nyan. Teutapi uroe nyoe, takalon hinoe di bumoe Aceh, tatkala nyan teujadi kah, maka takalon uroe nyoe berbondong-bondong, jak meuramé-ramé ureuëng geutanyoe jak ikot peugét acara-acara lagée nyan. Nyan ban. Jeulaih-jeulaih nyan adalah budaya gob. Pakon geutanyoe galak-galak dan terkontaminasi dengan budaya gob. Nyan ban, padahai geutanyoe bansa Aceh nyan kon budaya geutanyoe. Nyan ban. Jadi seubeutôi jih hal-hal lagée nyan, nyan peureulée tapeujiôh. Pakon peureulée tapeujiôh? Kareuna nyan jeulaih-jeulaih kon budaya geutanyoe. Nyan ban. Nyan adalah salah saboh budaya gob. Jadi takalon nyan tiang nyan ataupun nyoe hinoe istilah bak geutanyoe peugah panjat pineung nyan ataupun panjat pinang. Nyan ka ibalot-balot deungon, apa, deungon gubok ka meunan. Nyan ban. Nyan uroe jih masa apa, masa Belanda, kah, watée ditonton nyan ureuëng-ureuëng ék pineung nyan kah. Nyan awaknyan ikhém. Nyan ban imeusurak nyan. Jadi nyan ban lah dikalon bangai jih, bodoh jih. Nyan ban ureuëng-ureuëng nyang meungikuti ék panjat pinang nyan. Nyan dum awaknyan lagée nyan ikalon. Nyan ban. Kareuna pakon meunan tapeugah. Watée dilakukan kegiatan-kegiatan lagée nyan, uroe jih, masa Belanda itamong istilah jih jak jajah Indonesia, nyan nyang panjat pinang nyan adalah ureuëng-ureuëng Jawa. Mayoritas jih ureuëng-ureuëng Jawa nyan. Nyan ban. Jadi nyan ban lah cara pandang Belanda nyan kah, isurak nyan, ikhém nyan awaknyan bak dikalon, demi untuk dicok saboh hadiah ubeut, ditem deungon keuadaan nyang lagée nyan. Nyan, jadi poin jih peue nyang tapeugah inoe. Nyan ban lah, kiban takheun, reundah jih nilai keumuliaan dalam saboh bansa. Nyan ban nyang taneuk peugah. Berarti peue nyang taneuk peugah, hana yum. Nyan ban nyang taneuk peugah. Maka oleh nibak nyan, iwoe lagée lôn peugah bunoe, takeunali budaya droe teuh seubeutôi jih pakiban, dan takeunali budaya gob seubeutôi jih pakiban. Nyan ban. Maka bék keugalak-galak, deungon keugalak-galak nyoe jeuet teukontaminasi sehingga jeuet puh, jeuet keu meudarah daging nyan budaya nyan. Nyan ban. Padahai indatu geutanyoe nyan hana geupeurunoe ata-ata lagée nyan, kareuna memang hana kon peukateun geutanyoe nyan. Nyan ban. Dan bahkan le kegiatan-kegiatan nyang laén lom. Nyan ban. Nyan peue nyang diterapkan dalam acara nyan, nah, karab mandum nyan adalah piasan nyang dipeugét lé Belanda. Nyan ban. Teutapi kareuna leubeh jai dipakai lé Belanda nyan, ureuëng-ureuëng Indonesia sebagai jih-jih, sebagai lamiet jih, maka lamiet-lamiet bunoe terkontaminasi deungon nyan. Nyan ban. Oleh nibak nyan geutanyoe, terutama inoe di bumoe Aceh, beutasadari droe teuh. Nyan ban. Beutasadari droe teuh kiban, sehingga geutanyoe han terpengaruh deungon budaya-budaya gob. Nyan ban, bék jak gob jak tanyoe, rôn gob rôn tanyoe. Nyan ban, trok keunan hana meupucap pih. Nyan ban. Le seubeutôi jih inan piasan-piasan nyang hana meuadab inan dipertontonkan. Nyan beutasadari lé geutanyoe. Nyan ban. Jadi nyan ban lah sistem-sistem budaya penjajah. Ya, ka tateupeue nyan budaya penjajah, peue gabu tabeuseunoh-seunoh droe teuh keunan. Pakon han tajak ho laén. Nyan ban. Jadi nyan beutapahami seubeutôi lé geutanyoe bansa Aceh. Bék mudah-mudah geutanyoe. Nyan ban. Karena budaya tanyoe kon deungon budaya nyang lagée-lagée nyan. Kiban cit, yaitu budaya-budaya Islami nyang hana bertentangan dengan syariat. Nyan ban. Lheueh nyan lôn tamah laén bacut. Jadi terkadang uroe nyoe, óh takalon keuadaan di dalam nanggroe, le that ka ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang hana muphom deungon istilah kata-kata dijajah. Nyoe le hana muphom ka. Peu ka hana muphom atau geupeutuwoe-tuwoe droe geuh atau memang geupeukeuloro droe geuh. Nyan ban. Teutapi óh takalon uroe nyoe karab-karab meunan. Jadi pakon lôn peugah meunan? Seubeutôi jih kata-kata dijajah nyoe terjemahan jih luwah that. Pakon meunan tapeugah? Contoh uroe nyoe, ya, nyang phon, dirusak akidah saboh bansa, ha, melalui beredar jih narkoba-narkoba, narkotika-narkotika. Ha? Nyoe ka kategori dalam bentuk saboh kategori nyoe ka dijajah. Pakon meunan tapeugah? Nyan ban. Karena meunyoe memang hana dijajah, pakon nyan peukara lagée nyan, ha, han jeuet dihentikan. Nyan nyang keuphon ilée. Lheueh nyan nyang keudua, pakon ureuëng-ureuëng nyang terlibat di dalam peukara nyan pakon hana ditindaklanjuti, dihukum dengan hukum nyang seubeutôi-beutôi jih. Nyan ban. Bék hukum lagée ibarat parang. Nyan ban, uyueb puang na, baja na, baja putôh. Teutapi nyoe watée hana. Nyan ban. Nyoe salah saboh nyang disebut dengan istilah dijajah. Menghancurkan saboh-saboh bansa, menghancurkan nyoe generasi bansa. Nyoe ka itamong dalam kata-kata dijajah. Maka beutapeupham lé geutanyoe. Nyan ban. Ipeureuloh generasi nyan, ha, nyan adalah salah saboh bentuk penjajahan. Peue tujuan nyan anco. Nyan. Dan nyata-nyata takalon, kah, deungon beredar jih hal-hal lagée lôn peugah bunoe boh nyan narkoba ataupun narkotika, ha, nyan salah saboh cara penjajah, ha, untuk dipancuri generasi. Maka nyan disebut dengan kata-kata dijajah. Nyan nyang peureulée tapahami. Nyan ban. Aleuh nyan laén lom. Menyangkut dengan peukara ekonomi. Nyan, kiban peukara ekonomi. Nyan ban. Peukara ekonomi nyan takalon perkembangan kah. Iyum barang, ha, iyum barang petani nyan, nyan mandum rata-rata kiban jeuet tapeugah, iyum jih diyueb iyum standar. Nyan ban. Sementara barang-barang nyang keubutuhan nyang laén kah, nyan di ateueh daripada standar. Pakon nyoe hana solusi? Pakon nyoe han dipleueh untuk dipeugét penyetabilan atau dipeugét standar? Nyan ban. Ha, karena pakon meunan tapeugah, ha? Watée gabuk peukara-peukara politik, boh nyan mulai dari ateueh trok keunoe uyueb, ha? Gadoh peugah putra, ha? Nyan, melakukan perbaikan terhadap ekonomi masyarakat, ha? Peumakmu meunoe, peumakmu beudeh. Nyan ban. Tapi bukti jih, bukti jih ka hana nyoe mandum. Hanya watée kampanye, hanya watée pilkada, peugah haba lagée nyan. Teutapi toh bukti jih? Seuteulah trok keunan meulangkah, seuteulah iduek keunan, toh bukti? Hana. Nyan ban. Nyoe salah saboh beuntuk peunjajahan cit. Nyan ban. Kiban beuntuk peunjajahan? Untuk dipanco ureuëng ramé. Nyak bék beukeumbang, nyak bék maju. Nyan ban. Aléh nyan lom. Seuharus jih, contoh lagée hinoe, geutanyoe di Aceh tapeugah aju. Keuneuk kah? Lagée masalah bandar udara ataupun peulabuhan. Nah, meunyoe memang hana dijajah daerah-daerah nyang memiliki fasilitas lagée nyan, pakon hana ibi izin untuk dibuka? Supaya peue? Supaya daerah nyan berkembang. Ha? Baik ekonomi jih, baik tingkat pendapatan masyarakat jih, pedagang jih, ha? Nyoe akan menimbulkan untuk hal-hal nyang positif. Tetapi pakon nyoe han diizinkan dan hana dipeulaku ata lagée nyan. Nyan, malah nyoe dibekukan. Nyan ban. Dibekukan. Kiban cara dak jeuet bék, meusaboh bék teubuka. Nyan ban. Nyoe ka itamong dalam kata-kata dijajah nyan. Nyan nyang peureulée tapeupaham. Nyan ban. Menghancurkan dari segala sektor. Bék ibeudôh. Nyan ban. Aléh nyan di sisi laén, uroe nyoe takalon realita di lapangan. Padum na uroe nyoe uteuen-uteuen Aceh nyang dikuasai oleh PT-PT. Nyang PT-PT nyoe di-backup ataupun di-backing lé seperti sipa-sipa. Nyan ban tapeugah. Nyan ban. Di-backing, dibuka uteuen kiban galak aroe. Nyan. Dalam surat umpama 100 boh hektar, tetapi watée peubuet 1000 hektar dicok. Nyan. Pakon nyoe han ditindaklanjuti? Nyan ban. Pakon diperlakukan lagée nyan? Ya, tetapi tatkala rakyat melakukan hal-hal geubuka lahan umpama, nyoe ka timbul kata-kata nyan hutan lindung. Nyan ban. Kata-kata hutan lindung apabila rakyat nyang bergerak. Tetapi apabila na pihak-pihak, PT-PT, nyoe di-backing, dilindungi. Bahkan le tanoh-tanoh rakyat nyang ka diserobot hampir na di seluruh bumoe Aceh. Nyan ban, nyan nyoe kira-kira hana jih jeuet na cék teuh lapangan. Nyan ban. Nyan gohlom kegiatan-kegiatan illegal logging. Ya. Kegiatan illegal logging uroe nyoe, rata-rata ureuëng meulungkée nyang meu'en di dalam nyan, maka jeuet imeu'en. Ya, tetapi meunyoe rakyat, ci rakyat peubuet peukara nyan, akan lahé peuraturan meunoe, lahé peuraturan meudeh, pasal meunoe, pasal meudeh. Nyan meunyoe keunong ateueh rakyat. Nyan ban. Jadi nyan meunan cit. Ka ditamong dalam kata-kata nyang bahwa tanyoe nyan ka dijajah. Nyan ban. Jadi seubeutôi jih, dari segala segi, uroe nyoe nyang teujadi hinoe di bumoe Aceh nyoe, penjajahan nyoe leubeh biadab. Nyan meunyoe lôn peugah. Nyan ban. Karena peue, nyoe sesuai dengan nyang teungoh teujadi uroe nyoe. Sesuai. Jadi beutapahami lé geutanyoe. Nyan ban. Jadi dijajah nyoe ka, kon musti geutanyoe ka payah itimbak lé ngon aneuk beudé, ha? Payah ikoh takue teuh, payah iculek aneuk mata, ha? Nyan ban. Ilheueb igoe sineuk-sineuk ngon tang. Nyan ban. Jadi le, terjemahan jih, kata-kata dijajah nyoe terjemahan jih cukup luwah. Apabila memang geutanyoe taresapi, tapike, tarenungkan, kiban ka keuadaan uroe nyoe nang bumoe Aceh. Taakui hana taakui uroe nyoe, tapi nyan ban keujadian uroe nyoe di bumoe Aceh. Nyan ban. Ateueh nan masyarakat sipil, nyoe hana leluasa dalam geumita raseuki. Tiep-tiep geuneuk peugét useuha teutap bertentangan. Nyan ban. Pakon lôn peugah meunan lom? Tabuka ho laén. Contoh lôn peugah, masalah dibuka kuari ataupun galian C. Kah? Nyoe masalah buka galian C ataupun kuari nyoe, kah? Meunyoe hana teuga-teuga setoran nyoe hanjeuet buka, hanjeuet beroperasional. Nyan ban tapeugah aju. Teungku Khalidi Umar, siat lé bacut, nak, kon lôn koh droeneuh peugah haba kah? Nyan dari bunoe neupeugah kan nyan ban, nyan ban TV kan. Nyoe ureuëng komentar ituléh nyan ban mandum. Jadi kan, neumita kata laén, bék nyan ban mandum. Nyan mantong sebagai, peue nama jih, arahan dari lôn. Kata-kata nyan ban nyan neumita kata laén. Karena nyoe di YouTube mandum-mandum lôn baca nyan ban, nyan ban, nyan ban mandum komentar gob. Meunan mantong, ka jeuet neusambong, hana masalah. Jroh, jroh, jroh. Nyan hana masalah kah? Nyan ban, nyan hak gob untuk dipeugah lagée hana masalah. Tetapi meunoe inti jih, nyang taneuk peutrang lé geutanyoe kah? Meunan lah nyang ka teujadi uroe nyoe. Nyan ban. Jadi tasadari hana tasadari kah? Meunan keujadian uroe nyoe nyang teungoh teujadi. Meunyoe hana tapeuleueh deungon lagée nyoe, ladôm ureuëng kiban takheun hana meurasa jih. Karena iwoe lagée lôn peugah bunoe, payah deungon iteuk rumoh lé, ha? Payah deungon ikoh takue lé, baru meurasa terjajah. Nyan jih. Teuma uroe nyoe geutanyoe saban-saban pulang pike. Apabila memang geutanyoe, kiban takheun, apabila geutanyoe na rasa untuk tapeuleueh droe tu dari peukara-peukara nyang lagée nyoe, ha, maka beudôh saban-saban geutanyoe peusaboh droe, ha, peusaboh droe, peusapat barisan. Nyan nyang peureulée taneuk peugah inoe. Nyan, teurimong geunaséh, leubeh kureueng lôn lakée meuáh, teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Teungku, terima kasih Teungku Kadafi. Nyoe untuk Teungku user Aceh, tolong ke WA ataupun geutèk kat likot dah, geumeuhubungan ngon Teungku Bintara. Jadi, ateueh kiban teuk nyang jih, teuk peue-peue mantong teuk neumeuhubungan dua-dua teuk ngon Teungku Bintara. Na program baru untuk Aceh Merdeka. Oke, tapeusingkat watée, jadi karena leubeh gét lom, leubeh jroh lom, talakée pencerahan lom bak Teungku Agam supaya jeuet meuarah lom. Oke. Na Teungku Agam, bak apa kan? Bak monitor. Karhot. Karhot Teungku Agam. Oke, nyan na. Na nyan mungkin na kegiatan kadang. Ka, ka, ka.